Halo teman-teman, apa kabar? Semoga semua sehat dan semua dimurahkan rezeki pada azam baru nih tahun 2022. Semoga teman-teman semua usahanya terus meningkat dan sukses, oke? Kembali kita di Mitos Misteri Channel, berkongsi cerita seram, misteri, dan mitos. Santai teman-teman, kita cerita seram dulu. Oke, kali ini kita bercerita tentang polis hutan. Pasti teman-teman ataupun orang-orang Malaysia kenal polis hutan. Polis hutan juga terkenal pada tahun 40-an, 50-an dan sampailah 80-an. Bagi rakyat Malaysia pasti sudah kenal apa tugas polis hutan pada ketika dulu ya. Polis hutan ini ditugaskan untuk menjaga sepadan negara jiran dengan negara Malaysia, malah menjaga taman-taman negara, yaitu hutan-hutan terlarang yang dilarang oleh kerajaan ataupun pihak berkuasa. Bukan itu saja, polis hutan juga membentras pihak-pihak pelaku-pelaku penjenayah ataupun penceroboh-penceroboh hutan. Kisah ini diceritakan oleh kawan sekerja saya ketika dulu. Yang berlaku di mana cerita ini diceritakan oleh pakciknya, dan saya juga tidak tahu kisah ini asalnya dari mana. Adakah asal pengalaman ini dari pakciknya sendiri ataupun dari teman-teman pakciknya. Kisah ini terjadi pada tahun 40-an ataupun 50-an, di mana sekumpulan polis hutan telah ditugaskan oleh pihak berkuasa untuk menjaga ataupun meraun ataupun mencek sebuah hutan besar ataupun hutan rimba yang tidak pernah dijajaki orang. Kisah ini terjadi di Sabah juga, tapi saya tidak akan menceritakan di mana kawasannya atau daerahnya. Kita berkongsi saja di sini sebagai satu cerita ataupun hiburan ya teman-teman. Sekumpulan polis hutan ini 5 orang semuanya, dan mereka ditugaskan oleh pihak berkuasa ataupun pihak kerajaan untuk menjaga ataupun meraun di kawasan hutan yang ditugaskan mereka. Berapa lama mereka berada di dalam hutan menjalankan tugas mereka ketika itu? Berapa lama mereka bertugas dalam hutan? Mereka menjumpai sekumpulan orang asli, yang dimana di dalam hutan itu ada perkampungan orang asli, tetapi tidak begitu ramai ya teman-teman, tidak begitu banyak, hanya beberapa keluarga saja yang ada. Mereka disambut dengan riang, dengan sopan, dan mereka juga disambut sebagai tetamu yang seperti tetamu spesial ketika itu. Pasti mereka semua gembira ya, karena begitu lama mereka bertugas di dalam hutan, penat dan lelah, mereka dapat merehatkan badan di kampung tersebut. Namun apa yang mengherankan, kaum-kaum wanita tidak kelihatan. Hanya kelihatan yang melayan mereka adalah kaum-kaum lelaki. Sampailah keadaan waktu malam. Disinilah keadaan waktu malam bagi polis-polis hutan untuk berehat dan tidur. Namun mereka dihidangkan oleh minuman-minuman keras dan juga makanan-makanan spesial dari kampung tersebut. Ada beberapa orang polis hutan yang mabuk dan tertidur. Mereka diangkat ataupun dipapah masuk ke satu ruang, yaitu ruang bilik untuk berehat. Satu persatu polis-polis hutan ini mabuk dan tidak sadarkan diri. Mereka diangkat atau dipapah ke ruang bilik untuk berehat. Tinggallah 2 orang polis hutan yang belum begitu mabuk dan masih menjamah makanan sambil minum arak. 2 orang yang masih minum dan masih menjamah makanan ketika itu, seorang daripada mereka ingin ke belakang untuk buang air kecil ataupun belakang rumah buang air kecil. Ketika dia ke belakang rumah ataupun pondok, dia terkejut melihat di mana kawan-kawannya yang tadi mabuk, yang diangkat oleh orang asli,
dipotong-potong badan mereka seperti dipotong binatang. Dia juga melihat beberapa kaum wanita yang mengerjakan kawan-kawan mereka dipotong-potong, dan juga kaum lelaki seperti berjaga. Disebabkan melihat keadaan begitu, dengan merasa cemas, dia terus berlari ke arah kawannya yang tadi duduk santai di ruang tamu dan menceritakan apa yang telah terjadi. Apabila mengetahui perkara tersebut, maka dua orang polisi hutan ini melarikan diri sekuat hati, dan agar mereka tidak menjadi mangsa seperti kawan-kawan mereka yang dihiris dan dipotong-potong seperti binatang. Inilah kisah cerita dari kawan sekerja saya, di mana cerita ini diceritakan oleh pakciknya. Kisah ini terjadi pada tahun 40-an ataupun 50-an, masa itu belum lagi moden ataupun belum lagi maju. Dan saya juga tidak begitu pasti adakah cerita ini benar ataupun tidak, karena saya pun juga diceritakan oleh kawan sekerja saya. Namun bagi saya ada manfaatnya cerita ini. Saya tidak menggalakkan sepenuhnya pada teman-teman ataupun kawan-kawan di luar sana untuk percaya cerita ini ataupun kisah ini, karena kita tidak tahu kebenarannya ataupun keaslian cerita ini. Jadi biarlah kita sekedar berkongsi atau bercerita sebagai hiburan. Oke teman-teman, terima kasih. Cerita ini saya buat cerita ringkas dan spontan. Kalau ada salah dan silap, tolong perbetulkan, dan minta maaf kalau ada kata-kata yang tidak begitu sopan ataupun tidak begitu baik. Namun saya mengharapkan agar teman-teman menyokong channel ini, channel Mitos Misteri Channel, dan jangan lupa ya teman-teman, subscribe, like, komen, share, dan tombol loncengnya, agar banyak lagi kisah dapat saya ceritakan di channel ini, agar channel ini terus berkembang untuk teman-teman semua dan kawan-kawan di luar sana. Oke teman-teman, terima kasih dan salam dari saya, Misteri Channel, Mitos Misteri Channel. Oke, bye-bye. Kita cerita seram dulu, oke.